Membru Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, seguransa no defeza iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Natalino dos Santos, husu timoroan hotu iha territóriu atu kontribui ba dezenvolvimentu liuhusi kria pás iha rai-laran. Ke ita haree ida iha rai ida iha ne'e ha'u seidauk anggap katak ne'e problema. Asidente iha rai ida ne'ebé nia sempre iha rai sira ke mais dezenvolvidus, kada vez akontesimentu tanba nakar ou tanba por deskuidu. Agora, se ita hakarak hakmatek, ita fila fali ba konsiénsia povu ida ninian, rai ida ninian. Loos ka lae? Ita ne'e ema katólika, loos ka lae? Loos ka lae? Ita ema katólika, ita tenke hatene doutrina be ukun fuan 10 bandu ita ne'e. Labele halo, labele ku'u ema. Se ita ku'u ema moras, ita ku'u ita-nia an moras, ita labele ku'u ema, loos ka lae? Maibé ita alerta ba ita-nia joven sira, liuliu iha suku, xefe suku, xefe aldeia sira, atu mantein orden. Oinsá atu sensibiliza ita-nia populasaun sira. Ita husu ba polísia sira mós tenke halo vijilánsia. I para depois bele fó hakmatek ba ema agora. Hakmatek ne'e fila ba ema ida-idak nian. Se nia sente katak nia timoroan, nia kontribui, nia tuur hakmatek de'it, nia mós kontribui ba dezenvolvimentu. Agora, situasaun sira be agora la'o daudaun ne'e, ha'u bele konsidera hanesan. Agora, nia problema maka agora daudaun ita-boot sira haree, saida? Asidente tráfiku ne'e. Horikalan ha'u tuir be, haree tuir be ne'e, na'in hira ka na'in tolu mak xoke balu ida mate liu iha Metinaro ka ne'ebé. Ida-ne'e mak ita-nia preokupasaun. Agora problema ita baku malu ita haree ladún iha be ne'e, porque timoroan iha konsiénsia ona katak 26 anos ona. Ita ukun rasik an, ita situasaun nasaun demokrátiku, bukan saida.